Thadoveng Baptist Church in 2026 lamtona a ankong, chule 2025 lhahna a ankong kanehnau, ankong kaumnau ahi. Kum 2025 nisa jong lep pha ding koncha ahitan, chi ga ve uvin. Pathen lungsetna jal a nikho le phat ho achalin, houbung mi cheng jong, adamkim nalai cheng, insung mi cheng jong kipah le thanom tah in, kum 2025 nikho nunung pen vailhahna kanei tauve. Lai han ni ho.